Są legendy w tych górach, niektórzy te legendy w jakiś sposób tutaj jeszcze bardziej rozbudzają. Niepotrzebnie, ponieważ w każdej sztolni, w każdych podziemiach, tak jak mówiłem, mamy miejsca, w których składamy jakby hołd osobom, które poległy w tych górach, w tych podziemiach, ponieważ tak jak mówiłem, każdy 1 centymetr tych podziemi został wykuty ręką ludzką i to ręką jeńców obozu rozrozu. Ci, którzy ze mną dosyć często wchodzą do tych podziemi, przynoszą ze sobą, proszę zwrócić uwagę, znicze. To nie jest żaden okultyzm, tylko to są zwykłe znicze, które tutaj zostawiamy zawsze w tych podziemiach o kryptonimie Elizę w jakimś jednym miejscu ku pamięci osób, które tutaj poległy. Także jeśli Państwo usłyszycie programy na internecie, które mówią o okultyzmie, o satanistach w podziemiach, bo są takie programy, każdy wie, o czym mówię, to proszę w to nie wierzyć. Te figurki, te piękne znicze, które tutaj składamy, są tylko i wyłącznie hołdem dla osób, które tutaj w tych podziemiach pracowały.